¿El alcohol afecta a los ronquidos? Mira, pues sí, el alcohol afecta a los ronquidos y a las apneas. ¿Por qué ocurre esto? Pues porque el alcohol lo que hace es que todos los tejidos blandos se relajen. Y al relajarse lo que ocurre es que se obstruyen más las vías aéreas. Por lo tanto, la típica cervecita que nos tomamos cenando, a partir de ahora sin alcohol. ¿Vale? ¿Por qué? Porque nos afecta negativamente en el descanso y en el sueño. Los que roncan poco, roncan mucho. Los que roncan tienen apneas y los que tienen apneas moderadas pasan a tener apneas severas. Entonces, no ayuda a nada, no aporta nada y es fundamental que tengamos esto en cuenta y que sepamos que cuando hay un consumo de alcohol, el riesgo de padecer apneas aumenta exponencialmente.